Tuni pen Lai Siangtho tampi sim ding in ah, tampi tak mah gen ding ci-in ah hong kinging ing. Late nambat khatna sung tuni in ah, ka nungah nong zuih nadingun ah Topa min tawh hong zawn ing. Mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Amah pen luitui luang gei-a kisuan, ama gah hunin gah a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Ama hihna khempeuh ah ama pai mahmah hi. Migilote ahih leh tua bang hi lo uh a, huih in a letkhiat anvai tawh kibang lel uh hi. Tua ahih ciangin migilote in thukhenna thuak zo lo ding uh a, mimawhte pen midikte pawl sungah kihel thei lo ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in midikte lamlakin hu tawntung a, migilote ahih leh sia maimang ding uh hi. Ai le nguai, na taklamate na hopih inla, nang midik maw, migilo na ci uh leh ha. Nupa khawng nuam khol ken cin ahi zongin ah, nang midik maw, migilo cin ah na kihol. Hai le nguai tun na vekpi un ah thumvei i khut lamto ni in ah, thumvei a kituak setset in ah, beng setset i ni leh, khat, nih, thum, one, two, three. I vekpi in ah tu kik ni leh maw. Lungdam ei, lungdam ei. I tutsanna na ngai unla, i thubulphuh Isaiah sung, Isaiah sung hong sim nuam lai ing maw. Tukum nopsak kum i cih mah bangin ah, Isaiah 35:1 panin ah 10 ciang hi in ah, na na ngai khinkhian unla, keiman a i theih zah in a manlang thei pen in ah hong sim suk ning ei, na Topa kammal sim ni. Gamlak le leikeuna gam lungdam ding a, sehnel gam lungdamin palhkhia ding hi. Unokpak bangin tampi takin palhkhia ding a, lungnopna le lasakna tawh lungdam ding hi. Lebanon mual a minthanna, Karmel mual le Saron mual a minletna, tua leitangin a ngah ding hi. Mi khempeuh in Topa minthanna, i Pasian letna mu ding uh hi. A zaw khutte khauhsak unla, a no khukte kipsak un. Lungsim patau in a lauthawng mite kiangah, thakhauh un, lau kei un, en un, na galte uh tungah phu hong laksak dingin Pasian hong pai ding a, amah in note hong honkhia ding hi, ci un. Bilgongte bil kihong ding hi. Tua ciangin khebai mipa diangin lam ding a, a pau thei lo mipa in lungdamin la sa ding hi. Bang hang hiam cih leh gamlakah tui hong phulkhia ding a, sehnel gam sungah luitui hong luang ding hi. A sa mahmah sehnelte bualtui tawh hong, bualtui hong suak ding a, a keugawl leitang pen ciktui tawh hong kidim ding hi. Giate omna ngei leitang pen nawngpi suakin lopa pumpeng le mau a po ding hi. Tua lai-ah lam lianpi khat om ding a, lampi siangtho kici ding hi. A siang lo mite in tua tungtawn ngei lo ding a, mihaite in tua lam a zui mite khialsak nawn lo ding uh hi. Tua lai-ah humpinelkai om lo ding a, sasial ne ganhing khat peuhpeuh hong pai lo ding hi. Tua lai-ah ganhing lauhuaite kimu lo ding hi. Topa hotkhiatsa mite in tua lampi tawnin hong ciah ding uh hi. Topa hotkhiatsa mite hong ciah kikin lungdam tawntungna maipua-in la sakhawmin Jerusalem ah hong tung ding hi. Amaute in lungdamna le kipahna ngah ding uh a, dahna le khuisatna om nawn lo ding hi. Amen. Hai le nguai, tuni-in ah i hunte kicing khin. In, i man hun hi zek pian ahih manin ah, ahi zongin Topa kammal tuni-in ah kum thak kal masa, nipi masa ni-in ah Topa thu i lungngaih ding pen mi nuamsa i cihte ahih kei leh thupha ngah, Late a lian 5, sorry, Mate lian 5 a neu 3na sungah thupha ngah kici-in, ahi zongin a Manglai in blessed ci-in ah, hih lai-ah mi nuamsa ci ahih manin ah, mi nuamsa i cihte kuate hiam, ahih kei leh thupha ngah i cih kuate hi mawk hiam, bang hangin thupha ngah mawk uh hiam ci-in ah, tuni-in ah tomtakin ah, a sau simin ah hong kingingin ahi zongin ah, a hoih thei pen dingin ah khuituah bawlin ah pulak nuam hi hang. Mi nuamsa i cihte pen khatna ah migilote thu a zui lo mi. Nihna ah mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi. Thumna ah mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Mi nuamsa i cih, thupha ngah i cihte pen in ah migilote thu a zui lo mi. Ute naute, tuni-in ah migilo i cih kuate ahi mawk tam? Migilo a na ciapteh pen kua ahi tam? Tuni-in ah kei bang dik kisa mahmah ka hi ve. Kei gilo sate bel man lian ei a ci hi nong ka hi ve. Pasian hehpihna tawh kei ka piankhiat zawh, naupan lai sim loh, ka tangval zawh ah zu zong ne ngei mah ing, thong zong kia ngei ing, sat zong huak zong tuak ngei ing, ahi zongin ah kei kuamah tawh kihau ngei lo, dik kisa mahmah. Ahi hang i gen tak ciangin ah no gilo hong sa mahmah na hi ve ua. Sia Thang Boih sam leng hong dawng pah kei, hong lit vatvat, hong han vatvat, no gilo hong sa lua. Ka pulak nop pen ute naute, tuni-in ah Topa mai-ah migilo i cihte pen Pasian thu a zui lote hi ei. Tua gitlohna hi, leitungah gitlohna hi masa lo. Kei gitlohna hi masa lo. Pasian thu, the law of God tawh a kilehbulh, Pasian thukham, Pasian thuciamte tawh a kilehbulhte pen Topa in tuni-in migilo hong ci hi ei. Mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi. Ute naute, mimawhte i cih kuate i tam? Mimawhte i cih ciangin ah en i ngaihsut dan a nu le pa mawhna khawng a bawl banbante a gol zaw deuh ahih ciangin ah nasia zaw deuh mimawh hi. Bangbang hi leh hihte pen nasia deuh hi, ahih kei leh zu ne sa ne in ah mi muhna khawng a lam dangdang in, pai dangdang in, maizum mel thei lo. Amaute mimawh hi. Ahi zong Topa in mualtan suante, dawimangpa suante ci-in Lungdamna Johan a lian 8 a neu 40na pan simsuk leng, i Topa in hong et bekin mualtan suan migilote, mimawhte hong ci mawk hi. Ei mimawh a kimuh dan hi lo. Nupite bang, ko bang pen dik kisa mah, siate bang, siamang bang hi leh tua hoih kei teh ci leuteh, a den ciang a diktaka hong sin piah phei dingin nai lang banga zo lo ding hi ve. Kitangsak lua kai ve ua siate zong. Ahi hang tunin mimawh i cih pen kuate hi mawk hiam cih leh, ute naute, Pasian tawh kigamla in Pasian hong it napi in tua itna a masuan nuam lo. Biakinn pai ding ci pai nuam lo. Pawl nasep om ci sem nuam lo i cihte, Pasian thu a don lote pen mimawh in Topa in hong mu hi. Hih leitunga gilo nong sak uh, siam lo nong sak, cing lo nong sakte uh, Pasian muhna ah i sanggam Zote pau le mengno cia. Ahi zongin tuninah mimawh i cih pen tuninah Pasian thu a don lote, Pasian biakpiakna ah a pai nuam lote, piakkhiatna ah a pia nuam lote pen Pasian in mimawh in hong ciamteh hi. Tuninah i vekpi in i mawh kha hiam? A thumna ah mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi. Mi a thusim lo. Tunin i nuntakna sungah na kikholhpihte uh za ding hi uh teh. Tampi tak za hi hang. Pawlkhat inah ka lamlam sangin hih cia ka om khiukheu a, kuamah ka hehsak loh thupi zaw. Hua nu hua pa hi a lam dangdang hang, an beu a lam hang, tua lai-ah tua ci, tua lai-ah tua ci. Tunin mi a thusim lote tawh na kipawl kha hiam? Mi a thusim lo, mi a gensia den mite tawh na kipawl kha hiam? Tuate tawh a kipawl lote bek mi nuamsa hi. Tua ahih manin mi nuamsa i cihte pen mi lungdamna ah a lungdam theite hi. Mi kipahna ah a kipak theite hi. Mi in gualzawhna ngah, a huate i gualzawh lel tak hang. Mi in mawtaw hoih khat lei, a bil piak ding i theihsa, cihsak sesa. Mi lungdamna a dam thei lo, mi kipahna a kipah thei lo a, mi ngamtat zia, mi luhek zia pen a hoih lo lama na muh den leh mi gilo. Nong et dan uh tawh mi gilo vive hi hang, ute naute. Ahi zong tuni-in ah Jesu itna hangin tuni-in midik a suak thei bek hi hang. I gitloh dan, guai, Sia Thang Boih mahmah hong din ciang a kawng khawng zawtzawt, a ip khawng zawtzawt, pai kawngkawng e. I muhna ah hoih thei lo, mate, hoih thei lo. Tuate pen mi hamsia hi in ah, ahi zongin tua dana lungdam thei lo a, hih nopsakna i ngah theih lohna pen a bulpi taktak pen nambat khatna ah hazatna pan hong pai hi ei, thu-um mite. Hazatna pan hong pai. A nihna ah hazatna khit ciangin ah bang pan hong pai hiam cih leh ei le ei kiphatsakna pan hong pai hi ve. I lungnuam thei lo, mi lungdamna ah dam thei lo, mi kipahna ah kipak thei lo, mite hoihsakte hoihsa thei lo, i muhna ah hoih mahmah om ngei lo. Tua pen nang pen lungnop lohna tawh kidim na hih manin ah, tua hazatna le a nihna ka gen bang ai ta, kiphatsakna, tua tegel a kigawm manin ah lungdam thei lo ci leh sa ah. Tua ahih manin a lungdam thei dingin, i om theih nadingin hazatna nei lo ding. Khatna ah i vekpi in ci khawm ni ei, hazatna nei lo ding ci ngiat ni ei. Hazatna nei lo ding. Nihna ah kiphatsak lo ding. Topa'n na kammal bangin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Mi i hazat ciang kigim mai ve. I kiphatsak ciang kigim in ah kisemkhial. Tua ahih manin tukum Isaiah sung bulphuh lo zaw in ah, hih Late sung bulphuh in ah, mi nuamsa, thupha ngah i cihte nuntak zia ding pen mi haza lo ding, kiphatsak lo ding. A nihna, tang nihna sung et tak ciangin ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Kei lawm ngai ngei nung in ah, hong ngaih loh ding lau lua, khatvei le taklam lukhap zel, khatvei le veilam lukhap zel. Kiheihei, kiheihei, zan men lawh. Tangvalte zong na nuih uh hang tua bangmah. Papite zong tua bangmah. Nupite zong na nuihnuih uh hang tua bangmah. Nunghakte zong tua bangmah. Tangvalte zong tua bangmah. Ute naute, sun le zanin Topa thu a lungngaingaite bek nuamsa ci ei Lai Siangtho in. En thudang khawng ngaihsun in khat veivei Topa thu lungngai loin, i hehna peuh, i khasiatna peuh, i lunglenna peuh, i dahna peuh ngaihsunsun i hih manin ah, sun le zanin a ngaihsunsun mi, Topa kammal a ngaihsun mi pen Lai Siangtho in ah nop a nuamsate na ci ei. Amah pen luitui luang, tang thumna ah, amah pen luitui luang gei-ah a kisuan, a gah hunin gah a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Tuni-in ah hih Lai Siangtho ka simte tha ngah lua. Ute naute, singkung khat ahi zongin, ankung khat ahi zongin, a po kici loin ah hih lai-ah a kisuan ci hi. A po le a kisuan pen i nuntakna a kilamdang hi. Tulaitakin i biakinn ah huang, i huang sungah ankam bawlte, a ankam suan, a ankam vawh, a kisuan, a suan ahih manin a hoih tam ci, vil den, vil den, vil den. A hoih kei leh tui buak, halleluiah. A hoih kei leh ek lei buak, puah den, a leito kua. Tuni-in ah i nuntakna pen Pasian in ah ei pen a kisuan, Jesu tawh a kisuan, Jesu tawh a kizom, ama suan tate dingin tuni-in ah pawlpi mite tuni-in nang le kei hong deih hi. I kisap le hong puah ding, i kisap le ek hong buak ding, i kisap le i tehte hong heuhkhiatsak ding, i ngah phat zawk nadingin hong hei kawikawi ding. A po na hih lel leh a hun khat ciang bawh ding hi ci. Tua man Lungdamna Johan sungah Jesu tawh a kizom lo kungte ahi zongin, tang lakah tahumte ahi zongin, Jesu tawh a kizom lo a po tawmte pen bawh ding ahih manin, tuni-in nang Topa tawh kizomin a kisuan i Topa in hong hisak ngiat ta hen. Lungkham ken. Pasian tawh nong kisuan ahih leh singkung khat tuni-in ah hih lai-ah singkung tuni-in ah i paak om hi. Hih i paak pen a kisuan ahih manin ah tui kibuakin, za kipia in, ek lei kipia hi. Tua manin hing den a, ngah den hi. Tuni-in Topa sungah a nungta eite a kisuan ding, Pasian a kisap le hong puah ding, hong zun dingin nang le kei Jesu itna tawh hong sam ahi. Jesu in singlamteh tungah hong sam ahi. Tua man a kisuan ahi dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. A kisuan cih ciangin paak tampi om mah, tua lai munah tua paak khempeuh lak pan hoih na sak teng na teelkhiat, na lakkhiat teh inn tungin a na suan mah bangin, tuni-in ah mi tampi lakah, mi a um lo mi tampi lakah, lawki dawi bia mi tampi lakah nang zong a kilakhia, a kituamkoih, a kisuan Topa in hong hisak ngiat ta hen. Tua in ah i nuntakna sungah mi nuamsa hong suaksak ding ahi. Tua ahih man a kisuan, tuate gun ngei-a kisuan i cih ciangin, gun ngei-a kisuante pen tui gei ahih manin nel den, lei a tung keu phial mah leh a sung nel den, a sung kawt den ahih manin hing den. A gennopna bang, Kha Siangtho, tuni-in ah tui Lai Siangtho in a genteh, tui pen Kha Siangtho tawh hi-in ah, Kha Siangtho a nei, a piangthak mite pen nel den ding, mi muhna a haksatna tuak mah, mi muhna a dahna tuak mah, mi muhna a kahna tuak mah, ahi hang amah Jesu tawh kimu in, Kha Siangtho tawh kimu ahih manin a sung nel den in, a pualam a keu phial zongin a sung nel den ahih manin gah hunin gah ding. Halleluiah. Naupangte in la sa in ah, gun gei-a kisuan singkung bang hi a, a cih pen a teh vul lo, a gah hunin gah den a. Gun gei-a kisuan singkung bang hi a, a teh vul lo, a gah hunin paak neinai ci. Ute naute, a paak tak ciangin gah ngah hi. Gah masa ngei lo a paak kul hi. Tua ahih man ka pulak nop in tuni-in i nuntakna sungah i lam, i dianna, i lawmnate pen a paak tawh kibang a, tua i paak hun a om mah bangin i gahkhiat hun om ahih manin ah, hih gun gei-a kisuan, a kisuan, a po tawm hi lo, a kisuan singkung in gah hunin gah in, ahihna peuh ah ama pai mahmah hi. Halleluiah. Migilote ahih leh tua bang hi lo hi. Huih in a letkhiat an vai tawh kibang hi. Huih i letkhiat an vai tawh na kibang kha hiam? Tua ahih ciangin migilote thukhenna thuak zo lo ding uh a, mimawhte pen midikte pawl sungah kihel thei lo ding hi. Separation. Mawh i hih manin thukhenna thuak zo lo bek hi loin, mawh i hih manin midikte tawh kipawl thei lo ding. Bang hang hiam cih leh Topa in midikte lamlakin hu tawntung a, migilote ahih leh sia maimang ding uh hi. Ute naute, i nuntakna sungah migilote lampi ahih leh sia maimang ding bek hi loin, Mang Lai Siangtho sung bangah koici at hiam cih leh, a lampi mahmah kisia ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Tunin na gitlo ngeingei na lampi kisia ding ahih manin, tua pan hong kihei kik inla, a dik ahi Pasian ang zuan ding hi hang. Pasian hehpihna sung zuan kik ding hi hang. Tua ahih man i lungnopna dingin ah, leitung nate khat veivei movie khawng en leng i lung a nuam ding sa kha hi hang. Khangnote bang game a tamzaw in uk in ah, game a mek uh cianga, a mek nop uh cianga, thu bang mang zawzen, nui suausuau in, a game khawl vo ci leng a heh hi lian. Lungnopna om nawn lo. Dahna suak, kahna suak, kihauh kitotna suak thei. Ute naute, lungnopna in game hi kei, Video kei, Jesu sunga nuntakna hi. Tukum sung i paipih toh ding, 2022 sunga Pasian maipha zongah i nopsak nangin ah, a dang hi peuhmah kei, ute naute. Sun le zanin Topa thu a lungngaingai mi ci ahih manin, Pasian kammal simsim a, thu ngenngen a, Pasian kammal tawh na kinah vua, tuate tawh na nuntak a ahih leh a kisia lo ding bek hi ci-in ah. Ahi zong tuate tawh na kidim kei a, Pasian i thukhamte, Pasian hong itnate, Pasian i gupkhiatna thute na don kei a ahih leh, tunin na nuntakna anvai bangin ah huih in hong mut ding hi. Huih, Lai Siangtho sungah huih pen a tuamtuam om hi. Ahi zongin tunin ah i nuntakna sungah hih lai-ah huih in anvai len zo mawk ahih leh, tunin huih i cih pen i kam panah i pusuak zong huih hi. A nuai lam panah paikhia zong huih hi. Tua ahih manin huih khempeuh ahi zongin, tuate nungin ah Bowling Green bangah tornado kipei in ah inn le lo siamang, tuate zong huih mah hi. Ute naute, tua hih leitunga huih in ah, huih sia a nuntak ciangin, inn le lo kisia in, i nuntakna kisia thei a, anvai tawh kibangin hong mutna lamlamah kihoi thei, hong mutna lamlamah kipai thei hi. Ahi zongin Topa sungah zungthuk a khate ahih leh, gah den ding, a gah hunin gah a, a pak huna pak ding. Tua bek tham loin ah, hih lai-ah ka thangah mahmah lai pen, a teh a vul ngei lo. Halleluiah. Dahna tuak, vul tuan lo. Haksatna tuak, vul tuan lo. Tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua bangin khat veivei ei nungta lo, hong kipahtawi leh i hadawk veva a nui lualua in, lawmlawmte hong kici leh khasia pah, tunin a vul pah hi hang. Tua man i nuntakna sungah mite gensiatna, mite pahtawinate tungah maitai in kipakin biakinn a zuan dingte hi kei a, Jesu tawh, Kha Siangtho tawh i kidim leh biakinn a zuan zo bek ding hi. Mite maipha na zon sawm leh ama hong piak theih thupha teng bek, ama hong huh zawh teng bek na ngah ding a. Sia Thang Boi maipha na muh leh tunin ama maipha in ama hong piak theih teng bek hong pia ding a. Ahi zongin tunin Pasian maipha i muh a ahih leh, lei le van a bawlpa ahih manin ama hong piak zawhzah eite in a luah ding hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. Nungin ah million na pulak hang. Hih biakinn hong piak ding tua hun laitakin bangmah i thei kei a. Ahi zongin tunin ah i pawlpi pen ei zong million na sungah a kihel hi mawk hi hang. Tua ahih manin tukum 2022 sungah mimal a zong Topan million na hong suaksak hen. Tua pen i thupha ngahna hi hen la, ahi zongin Jesu tawh a kizom thupha hi ngiat ta hen. Gah hun a ngah ding, piak hun a pia ding, sep hun a sem ding, thunget hun a thu ngen ding, kikhop hun a kikhawm ding, tua pen a teh a vul ngei lo hi. Tua ahih manin gun gei a kisuan singkung pen a gah hun a gah bek hi lo, a teh vul ngei lo bek hi lo in ah, a tawntungin etlawmin a nim dildial singkung cihna hi. Tunin na nuntakna mite in hong et ciangin nim den ta hen. Na gah lo ding hong pai tak ciangin, inn lamah i nu i pate in a pulak det ahi. Ngamdang a te sum ngen leng a neih loh laitak viveu tawh kituak ci se hi ve maw? Tua dan hi loin gah hunin ngah in ah, singkung a en dildial mah bangin a teh vul loin eng dildial i ci-in, thanem huai ta leh, lungkham huai ta leh, patauh huai ta leh Topa tawh kizom a, Topa sungah nungta a, lam thei, diang thei, kipak thei, ling thei, uang thei, Topa sungah nuamsa na omna pen a nim dildial, a teh a vul ngei lo nuntakna hi. Tua ahih man tukum 2022 sungah i Topan haksatna om kha inteh, huih zong om kha inteh, nisa zong om kha inteh, leivui zong om kha inteh, tuikhang zong om kha inteh. Ahi zongin hin suah denin, no suah denin, i zungin Jesu tawh kizom den henla, i sepna ah Topa deihna bang semin, gah hunin gah in, palh hunin palh in, hin hunin hingin, gah hunin gah in, mite muhna a etlawm suak in ah, midikte hi-in, migilote thu zui loin, mi nuamsa, thupha ngah a hi kim dingin i biak Topa Pasian in pawlpi mimal kim a thakin ah thupha hong pia ta hen. Praise and worship team te hong kahto in ah, phatna la sa in ah tuni in ah ki-ap ngiat dingin ah Topa min tawh hong zawn ing. Tuni in ah siate mai-ah ki-ap hi loin, kum khat sungah kum thak a i ki-apna mah lungngai kikin, Topa aw, tu kum sungin ah nim den nuam ing, gahkhia den nuam ing. Topa aw, hih kum sungah piakhia nuam den ing. Biakinn pelh lo dingin hong ki-ap ing. Ka music tumna ah khatvei beek zekai lo dingin hong ki-ap ing. Ka khuai-a sinna ah zekai loin mi khat teitei a zawn zo ding hong ki-ap ing ci-in ah, i vekpi in i hihna bang khukdin ngiatin Topa mai-ah ki-ap ding hi hang. Kal masa ahih manin Topa in i innkuan mahmah hong makaih nadingin ah thu ngen ding hi hang. I tate hong makaihsak nadingin ah thu ngen ding hi hang a, eimah nu le pate mahmah le khangnote i hihna bangin ah, i suahtak bangin ah khukdinin Topa maipha zongin, a mai-ah hong pai theite a mai-ah hong pai unla, phatna laisak sungin ah i lunggulh, tu kum sung i lunggulhte Topa mai-ah ap ding hi hang. Tunin kei mai-ah ap hi lo ci-in ah, na omna pan na kalsuan khiatna, na paikhiatna, upna tawh na kalsuan khiatna in na thupha kipatna ahih manin ah, mi a na lo takin na kiangah a awngna munah hong paikhia inla, khukdin ngiatin Topa maipha zong khawm ni cih tua hong pulak nuam ing in ah, phatna la sa khawm ni. Mi nuamsa hi, mi nuamsa hi. Nuamsa in, mi nuamsa hi. Sun le zan in Topa thu lungngai mi hi. A nawlsakna in Topa thu sung bek hi. lungngai inla, khukdin ngiatin Topa mai-ah kum khat sung i nuntakna kiapkhawm ding hi hang. Hih Nipi ni hong kalsuanpih Topa in na innkuan sung, na zingvai, zo lo dingah na lamet, kum thak muak zo lo ding na ngaihsutna Topa khut sungah ap in. Tunin Topa mai-ah na apna, Topa na letsakna i Topa na lungsim hong en hi. Lei sungah nelden a om theih nangin tui a kisam mah bangin i nuntakna sungah Kha Siangtho sam ding hi hang. I nelden nangin Kha Siangtho sam ni, ute naute. Topa mai-ah thu ngen ngiat in. Kiap ngiat in, i Topa na ngetna hong pia ding hi. Mite mai-ah gen nei kei a, mite mai-ah pulak nei kei a, i biak a vang lian Topa kiangah pulak nei. Pulak in, na lunggulhna khempeuh pulak in. Topa tungah na lungdamna pulak in. Topa tungah na ngaihsutna pulak in. Amen, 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 Ka hih bang kong zuan ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim hong sem le nuam semsem. Topa na khephung ah kong zuan ciang hong sukin nong dong to. Na ang sungah nong pom cip hi. Na khephung ah ka tawntung. Topa na khephung ah. Halleluiah. Amen. Topa na khephung ah ka hih bang kong zuan ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim hong sem le nuam semsem. Topa na khephung ah kong zuan ciang hong sukin nong dong to. Na ang sungah nong pom cip, na khephung ah Topa na khephung ah ka hih bang kong zuan ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim hong sem le nuam semsem. Topa na khephung ah kong zuan ciang hong sukin nong dong to. Na ang sungah nong pom cip hi. Na khephung ah a tawntung nuamsa hi. Kiniamkhiat in, kiniamkhiat in ka zuanna mun, a tawntung ka tun nopna mun dangdang sang manpha zaw. Topa nangmah khephung bek hi. Kicing lote kicinna mun, thanemte, thanemte thahatna mun, ka lungtang ka sung kiatna, Hallelujah. Topa na semsem nuam ing. Hong tel semsem nuam ing. Topa Pasian, Topa, nangma mainuai-ah migilo hong hisak ken Topa, ka pawlpi bup un midik hong hisak ta in. Gun gei-ah a kisuan a potawm hi ngiat loin, a kisuan nangmah tawh a kisuan hong hisak in Topa. Amen. Ka innkuan uh nangmah sungah hong kisuansak in Topa. Amen. Aw nangmah tawh a kizom den nuntakna Topa nangman mimal kim hong pia ngiat ta in. Amen. Aw Topa, tunin Topa ka ki-apnate uh Topa nangman thupha hong pia in Topa. Mite mai-ah a ki-ap ka hi kei uh a, nangma mai-ah a ki-ap ka hih manun Topa, tunin nangma mainuai-ah Topa, a gah den, a nim den, a nel den, a nosuah den mimal kim hong hisak ta in. Amen. Topa, 2022 kum sung tun kal khat nong gualzawhpih ta hi. Topa, ka maingat uh nite bang piang ding cih ka thei kei uh a, ahi zongin nangmah tawh kizomin nangma min tawh hong gualzawhpih ta in. Amen. Ka haksatnate uh a pulak hi loin mite lungdamna a lungdam theite hong hisak ta in. Mite kipahna a kipak theite hong hisak ta in. Nangma sung bekah, nangma thu nungta, nangma Lai Siangtho kammalte bek tawh a lungdam a kipakte hong hisak ta in. Aw mite pahtawinate tungah kinga loin nangma pahtawi ding a ngak thum mi hong hisak ta in. Aw vanglian Topa Pasian, nang na hoih hi Topa. Aw Topa, ka nuntaknate uh Topa nangman hong zang ngiat inla, tuni-in ah Topa, ka zak uh kammal ahi zongin, aw vannu ka khahkhiatna uh ahi zongin, aw Sia Tuangpu le Sia Khaisangte nangma nasem dingin kong apnate uh Topa, nangma mainuai-ah a ngimnamtui biakpiakna hi ta hen. I Topa Pasian in note hong hehpih ta hen. Note hong makaih henla, ama deihna hong telsak henla, ama awnem hong zasak ngiat ta hen. I Topa Pasian in note thupha hong pia henla, na nasepna, na sangkahna, na hawh na ciahna ah i Topa in hong aituam kep ngiat ta hen. I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna, lamlahna, mapihna in tuni hong kikhawm mimal kim le online pawh kikhawmte tungah tu le tawntungin hong om tawntung ta hen. Amen.